Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студи кафты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрыздӕхтысты Гран-приимӕ. Уыдон уӕлахиздзаутӕ систы Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон хореографион аивады фестиваль «Азимут и танца-йы. Ӕрыгон артисттӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ зӕгъынмӕ ӕрбацыд хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константин. Ирыстоны та родон хатт бӕрзонд ӕмвӕзадыл фенын кодтой нӕ аивад кӕй ис, родон хатт та нын газ дуне нӕ ирон аивадимӕ базонгӕ кодтой. Мӕ куыд гӕнӕн хуыздӕр ахӕм хуызы равдыстой. Мӕнӕ нӕ разы нӕ майдантӕ, уыдон дӕрзтасы рӕсугъд кӕстӕрты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ уд куы нӕ дӕттой кусы хъуыддагмӕ, уӕд сын ахӕм хорзӕхтӕ нӕ уыдаид. Доктор дӕр Муджели Уырысы зӕххыл дӕр, ӕндӕр рӕтты дӕр конкурстӕ кӕсы райсыстут хайад. Ӕндӕр ныфси хицауады дӕр, хицауады рдыгӕй, президенты рдыгӕй. Алыхатт дӕр Евгений Кустов, мӕнӕн Григорий Петрович дӕр бахохтӕнджери ӕндӕр адӕмон заседаний правительства, кӕсы президент уӕлдай бахӕс кодта культурӕйы министрӕн, цӕмӕй сӕрмагондӕй дӕр рӕзгӕ фӕлтӕртӕн уа уӕлдай хъусдард хицауады рдыгӕй дӕр ӕмӕ министрады рдыгӕй дӕр, финансон фӕрӕзтӕй дӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызы дӕр. Мӕ ноджыдӕр иу хатт арфӕ кӕнын стыр бузныг. Культурӕйы министр Мамиты Григорий дӕр йӕхи рады банысан кодта ӕвзонг артистты стыр ӕнтыст. Кафтӕттиӕ мӕнӕ физикон нӕ къухайстай нӕ уедтӕ ма ис кафтӕн йӕ кӕсӕй равзӕрдис уин педагогтӕ журин жур ныхас дӕр нӕ скъола дӕр хӕумӕн Цӕмӕй алыварсонӕй дӕр ӕмбарӕм, симд кӕсӕй рацыдис, цӕмӕй кафӕм, ахастытӕ куыд сты, сымахӕн педагогтӕ уый ӕмбарын кӕнынц, сымахӕй аразут, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ахӕм диссаджы хорзӕхимӕ ссыдыстут уӕ сӕрӕнбонты дӕр. Фестивалы нысан у адӕмон культурӕ парахат кӕнын, дунеон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын ӕмӕ хореографийы нырыккон фӕдыздӕхӕнтӕ рӕзын кӕнын. Хореографион скъола-студийы ӕрыгон кафджытӕ жюрийы размӕ рахастой ӕртӕ кафты. Уыдонӕн алкӕцыдӕр уыд бирӕ сахатты уӕззау куысты, ӕнӕкӕрон репетициты ӕмӕ аивадмӕ ӕнувыддзинады фӕстиуӕг. Нӕ хӕстӕ сӕххӕст кодтам, зӕгъгӕ, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм ӕмӕ афтӕ дзӕбӕх хорзӕхтимӕ ӕрцӕуджыстӕм, уымӕн ӕмӕ ацы къорд фыццаг хатт нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ахӕм стыр фестивалмӕ кӕм ис бирӕ хайадисджытӕ, тыхджын коллективтӕ акодтам фыццаг хатт ӕмӕ сӕ фылдӕр кодтам уый тыххӕй, цӕмӕй гыццыл офысой ӕмӕ сӕ тыхтӕ бавзарой. Сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх, Ирыстоны ном дӕлӕмӕ не руагътой, тынг ног ӕнкъарӕнтӕ райстой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сӕхъхъӕнӕй ссӕдз фылдӕр сӕ ссӕдз фылдӕр уыной, уый сӕ сӕхицӕн дӕр сӕ сомбонӕн сӕ миддунейы хуыздӕр ӕмӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы сӕхицӕн ног ӕмбӕлттӕ ссардтой. Афтӕ ма Джиоты Къостайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ кӕфтытӕ иу Скифские мотивы райста конкурсы сӕрмагонд приз хореографы оригиналон хъуыдыйы тыххӕй. Жюри, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ хъуыды ӕргомӕй загътой нӕ бынӕттӕм гӕсгӕ ӕмӕ уӕлдайдӕр хицӕнӕй схорзӕх кодтой кафт скифаг мотивтӕ, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ хицӕн приз райста куыд оригиналон балетмейстеры куыст, афтӕ. Фестивалы цы майдантӕ рамбылдтой, уыдон кафджытыл баконд ӕрцыдысты кадджын ӕгъдауӕй. Ахӕм фестивалтӕ ӕмӕ конкурстӕ сывӕллӕттӕ фадат дӕттынц стыр сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн ӕмӕ ма ӕндӕр кафджыты къордтимӕ дӕр базонгӕ уӕвынӕн. Фыццаджы дӕр мӕ бузныг фӕнды зӕгъын мӕ ӕнахуыргӕнджытӕн, чи нӕ кодта, уыдонӕн. Сӕ хъус нӕм ам кӕй дардтой, сӕ тыхтӕ ныл кӕй хорз кодтой. Нӕ кӕфтытӕ уыдон фӕрсы сырӕзтысты мӕ ошыдыстӕм мӕ нӕхи тынг хорз равдыстам. Нӕ рӕдыдтытӕ раст кӕнджыстӕм, мӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнджыстӕм. Фестивалы архайджытӕн сӕ бон уыд канд сӕ курдиат равдисын нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕтӕ фенын дӕр. Когда мы приехали, нам сразу же провели экскурсию. Экскурсия была очень интересная. Также мы побывали в Екатерининском дворце, побывали также на Невском проспекте, гуляли. Ахмат Кадировы номыл скъола-студийы директор Майя Четион банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрыгон кафджытӕ сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, фӕлӕ ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджы стырдӕр куыст ӕмӕ ансамбль йӕхи цӕттӕ кӕны республикӕйӕн ӕддейӕ ноджы цалдӕр егъау культурон проекты хайад райсынмӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕхӕй ацыдысты, дзӕбӕхӕй сӕмбӕлдысты сӕ хӕдзӕрттыл, сӕ ныййарджытыл. Хорзӕхджын ӕрцыдысты. Ӕмӕ ирын та мӕнӕ райдаудзыстӕм кусын, ӕмӕ та нӕуӕг хъуыддӕгтыл хъуыды кӕндзыстӕм, нӕуӕг фестивалтыл. Ирын нын хъуамӕ уа Артек ӕмӕ ссӕудзыстӕм цыппормӕ сывӕллон хонынц Артекмӕ. Стӕй ма нын уыдзӕни фӕстаг азы фӕвды цы концерт дӕттын байдайӕм, уый, ну, открытый урок концерт дыууӕимӕ баиу кӕндзыстӕм. Иннӕ сывӕллӕттӕн дӕр чи ахуыр кӕнынц, гыццылтӕ чи сты, уыдонӕн та скъолайы уыдзӕни се гом уроктӕ алкӕмӕн дӕр. Ансамбль кафтӕн уый ӕрмӕст сӕрмагонд уӕлахиз нӕу, фӕлӕ ма ирон кафты культурӕйы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд дӕр. Чертхъоты Регина, Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон».